Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qahir. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita mempertekadkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala titah perintahnya dan meninggalkan segala tegahan dan larangannya. Mudah-mudahan kita akan digolongkan dalam kalangan hamba-hambanya yang beroleh kejayaan hidup di dunia dan di akhirat. Tajuk khutbah kita pada hari ini ialah sabar dan syukur nikmat dalam ujian. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, hari ini negara kita Malaysia, malah seluruh dunia, dilanda berbagai bentuk musibah dan ujian yang menimpa umat manusia. Ada yang diuji dengan positif COVID-19, diuji dengan musibah banjir, peperangan, pembunuhan, kehilangan harta benda dan insan yang tersayang, sehingga menjejaskan sumber pendapatan dan sebagainya. Sebagai hamba Allah yang beriman dengan qada dan qadar, sesungguhnya semestinya kita bergantung hanya kepada Allah semata-mata. Justru sifat sabar amat dituntut dalam menghadapi dan menguruskan sebagai ujian yang menimpa. Malah sifat syukur terhadap ujian juga memainkan peranan untuk menjadikan seseorang itu mempunyai tahap keimanan yang luar biasa. Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, sifat sabar dan syukur adalah sebahagian daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala bagi manusia dalam menjalani kehidupan. Dengan bersifat syukur, manusia dapat meningkatkan ketakwaan terhadap Allah Azza wa Jalla atas limpah rahmat dan kenikmatan rezeki selama mana hidup di dunia ini, terutamanya nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala bukan hanya berupa kesenangan sahaja, kesusahan maupun kekurangan juga boleh menjadi nikmat yang diberi untuk memuji hati seseorang hamba Allah itu. Biarkan dalam kesusahan sekalipun seorang dapat merasai nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Apabila dihadapi dengan kesabaran dan kesyukuran, dan tingkat kesabaran yang tinggi, tingkatnya adalah sabar ketika ditimpa sesuatu penyakit, kematian, kecelakaan, kehilangan harta benda, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dan surah Al-Baqarah ayat 177, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's, ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Dan ketambahan orang-orang yang sabar dalam masa kesempitan dan dalam masa kesakitan dan juga dalam masa bertempur dalam perjuangan perang salib, perang sabil, perang fi sabilillah. Orang-orang yang demikian sifatnya, mereka itulah orang-orang yang benar, beriman dan mengerjakan kebajikan, dan mereka itulah juga orang-orang yang bertakwa kepada Allah.
Dengan keyakinan dan keimanan seperti ini, maka seseorang itu akan tetap teguh dan kuat meneruskan kehidupan rentetan daripada situasi pandemik COVID-19 yang telah melanda seluruh dunia. Ada yang selamat daripada ujian dan ramai juga yang tewas serta menghadapi kesukaran melaluinya, tidak mampu menerima dengan hati yang tabah, mengalami kemurungan dan tekanan perasaan, sehingga ada yang mengambil jalan singkat untuk membunuh diri. Disinilah terletaknya peri pentingnya sifat sabar dan syukur itu untuk dipupuk dan disemai agar kita menjadi seorang mukmin yang sentiasa bersedia menghadapi apa jua kemungkinan. Seperti kata pepatah, alah bisa tegal biasa. Maka sudah semestinya berbagai ujian dan cabaran yang perlu dilalui di luar kebiasaan kita dalam normal baru tersebut memerlukan kesabaran yang tinggi agar kita tidak mudah berputus harap dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa dekat dengan hamba-Nya. Allah Subhanahu wa taala menegaskan dalam surah Yusuf ayat 87, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون dan janganlah kamu berputus asa daripada rahmat serta pertolongan Allah. Sesungguhnya tidak putus asa daripada rahmat dan pertolongan Allah itu melainkan kaum yang kafir. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, bersabar dengan ujian merupakan perkara biasa dan hendaklah dipraktikkan di dalam kehidupan seharian kita sebagai seorang mukmin. Tetapi bersyukur dengan ujian yang menimpa dan terpilih untuk mengharungi ujian tersebut adalah perkara luar biasa yang perlu diwujudkan dalam diri di saat menghadapi kesukaran untuk hidup dalam norma baru pada hari ini. Hal ini kerana sebab syukur itulah yang akan membuat seseorang itu merasa tenang dan bahagia walaupun sedang diuji. Inilah yang dikatakan rahmat di sebalik ujian yang menimpa. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 7 surah Ibrahim, wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Dan ingatlah ketika Tuhan kamu memberitahu, demi sesungguhnya jika kamu bersyukur nescaya aku akan tambahi nikmatku kepadamu, dan demikian sesungguhnya jika kamu kufur ingkar sesungguhnya azabku amatlah pedih. Satu kisah yang dinukilkan di dalam kitab suci Al-Quranul Karim untuk menyedarkan kita adalah kisah Nabi Allah Ayyub alaihissalam. Baginda diuji dengan musibah yang berat, dijangkiti penyakit yang teruk selama 18 tahun sehingga lemah seluruh tubuhnya, kesemua hartanya binasa, malah kehilangan seluruh ahli keluarganya termasuk anak-anak. Istri-istrinya telah meninggal melainkan seorang sahaja yang masih dia bernama Laya atau Rahmah, yang merupakan cucu Nabi Yusuf alaihissalam. Walaupun suaminya jatuh miskin, sakit dan dibenci serta dijauhi oleh semua orang, pun begitu istrinya dan Nabi Allah Ayyub alaihissalam tidak mengeluh, tidak berputus asa, apatah lagi menyesal dengan nasib yang menimpa. Baginda tetap berzikir dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala serta bersabar. Semangat Nabi Allah Ayyub inilah yang perlu dijadikan contoh terbaik dalam situasi kita sekarang yang penuh dengan ujian dan cabaran hidup. Firman Allah dalam surah Luqman ayat 17, Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min 'azmil umur. Wahai anak kesayangan, dirikanlah sembahyang dan suruhlah berbuat kebaikan, serta laranglah daripada melakukan perbuatan yang mungkar, dan bersabarlah atas segala bala bencana yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu adalah daripada perkara-perkara yang dikehendaki diambil berat melakukannya. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu
itu apabila ditimpa sesuatu musibah, lidah mereka sering mengungkapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya lah kami kembali. Mereka itulah orang-orang yang memperoleh keampunan dan rahmat daripada Tuhan, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Muslimin yang dirahmati dan dikasihi sekalian, mengakhiri khutbah kita pada hari ini, marilah kita menghayati pengajaran untuk kita jadikan pedoman. Antaranya adalah seperti berikut: umat Islam adalah bersifat sabar dan bersyukur sepanjang masa, karena ianya adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, kita mesti mempertingkatkan sifat sabar dan syukur di dalam menjalani kehidupan seharian dengan suasana normal baru yang pastinya penuh ujian dan cabaran. Yang ketiga, umat Islam janganlah berputus asa dalam menghadapi apa juga keadaan sekalipun, kerana rahmat Allah itu sentiasa dikurniakan kepada hambanya yang bersabar dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Dan di antara mereka pula ada yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami daripada azab api neraka. Al-Baqarah ayat 201. Barakallahu li wa lakum. Barakallahu li wa lakum wa fil Qur'an azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al-ayat wa dhikril hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.